Ana Banana. Si Ana Banana. Si Tisoy. Si Lucas. Lucas. Shh, Lucas. Ayaw mo tumingin. Si Ishmol. Si Ishmol na malandi. Si Golden na bakla. Bakla yan eh. Si Golden. Si Louie. Si Louie lagi puyat. Si Cutie na malandi rin. Si May, si Doris na malungkot. Si Mary na kasimangot. Ito si Dindin na mataba, mukhang aswang. Ito si Cham na maldita. Diyan ka naman Lucas. Nasaan si Punik? Si Punik nandito, si Punik natutulog. Ayun si Punik. Si Punik tulog. Man. Punik. Ito si Kupir. Kupir. Si Liliput na tumboy yan. Tumboy yan si Kupir eh. Nagbablog. Ayun si Tisoy. Ayun si Kuy. Si Kukoy na maingay. Kuy. Shh! Hoy! Ka na maingay. Niwan ka? Ha? Niwan ikaw, Kuy? Wawa naman yan si Kukoy. Niwan. Oo. Tausin. Tadi si Mandoy. Labas titi. Si Brenda. Si Brenda. Hi, Brenda. Brenda na mukhang mukhang iwan. Tayo sa labas. Si Mia. Tulog pa si Mia. Tapos tayo guys. Naman si Bumir. Bum. Ito si Mike. Chicholo na maingay rin yan. Maingay yan Chicholo eh.